El sol se hundía como una herida abierta sobre las torres de la Alhambra. ¿Y yo? Sergio. Corrí por las calles empedradas de Granada con el corazón latiéndome en la garganta. Ángel. No lo hagas. Grité al irrumpir en la sacristía de la catedral, donde mi mejor amigo ajustaba su corbata negra, rodeado de velas parpadeantes y el olor a incienso que ahogaba mis pulmones. Sus ojos, esos ojos color avellana que me habían robado el alma desde que éramos niños en el Albaicín, se clavaron en mí con una mezcla de furia y traición. Y en ese instante supe que mi confesión iba a destrozar no solo nuestra amistad, sino el velo de mentiras que mi familia había tejido durante generaciones. No sé por dónde empezar esta historia, porque cada palabra que sale de mí ahora, en esta noche de diciembre de 2025, con la nieve inesperada cubriendo los tejados de Granada como un sudario, parece un eco de aquel día de verano. Pero debo hacerlo, porque si no lo cuento todo, el peso de ese secreto me aplastará como las murallas de la fortaleza nazarí. Mi nombre es Sergio Ruiz. Tengo 32 años. Y hasta esa mañana de julio, mi vida era un tapiz de ilusiones tejidas con hilos de negación. Crecí en el corazón del Albaicín. Ese laberinto de callejones blancos donde el aroma a jazmín se mezcla con el lamento de las guitarras flamencas en las cuevas. Mi familia, los Ruiz, éramos de esos que presumen de linaje andalusí, con abuelos que contaban historias de moriscos y reconquistas alrededor de la mesa de la abuela Carmen, siempre con un plato de gazpacho humeante y una botella de manzanilla. Pero detrás de esas anécdotas había sombras que nadie nombraba: mi padre, un abogado estricto con bigote recortado y crucifijo al cuello, que nunca hablaba de su propio padre; el abuelo Manuel, desaparecido en la posguerra como tantos otros fantasmas de la España franquista. Ángel y yo nos conocimos a los 10 años, en el patio del colegio San Juan de Letrán, donde las monjas nos obligaban a rezar el rosario antes de las clases. Él era el chico nuevo, llegado de Sevilla con su familia de taberneros, con esa sonrisa que iluminaba las aulas oscuras como un rayo de sol filtrándose por las vidrieras. Yo, en cambio, era el callado, el que dibujaba en los márgenes de los libros de historia retratos de guerreros moros en lugar de prestar atención a las lecciones sobre los reyes católicos. Desde el primer día fuimos inseparables, robábamos mangos del huerto del vecino. Nos escapábamos a la carrera del Darro para tirar piedras al río Genil. Y en las noches de feria bailábamos sevillanas hasta que nos dolían los pies, riéndonos de las chicas que nos perseguían con miradas coquetas. Pero yo sabía, incluso entonces, que mi risa era un disfraz. Cada vez que Ángel me abrazaba después de una victoria en el fútbol, su cuerpo contra el mío sentía como un incendio que me consumía por dentro. Lo negaba, por supuesto. En Granada, ser gay era como ser un hereje en la Inquisición, susurrado en las tabernas, pero nunca confesado en voz alta. Mi madre, devota de la Virgen de las Angustias, me repetía que el amor verdadero era el que se ofrecía a Dios, no a los caprichos del cuerpo. Los años pasaron como el Guadalquivir caudaloso, llevándonos de adolescentes torpes a hombres con responsabilidades. Ángel se convirtió en un profesor de literatura en la Universidad de Granada, con esa pasión por Lorca que lo hacía recitar romance sonámbulo en las plazas hasta que los turistas aplaudían. Yo, por mi parte, heredé el bufete de mi padre, defendiendo causas perdidas en los juzgados del centro, donde el eco de las togas negras me recordaba siempre mi propia prisión interna. Nuestras vidas se entrelazaban en cenas improvisadas en el Sacromonte, con vino tinto y duende flamenco. Pero nunca cruzamos esa línea invisible. Él salía con mujeres, primero con esa bailarina de tablao llamada Lucía, luego con la editora madrileña que lo dejó por un torero,
Y yo fingí alegrarme, ahogando mis celos en copas de vino. Hasta que llegó Elena. Elena era la antítesis de todo lo que Ángel representaba, calculadora, ambiciosa, con un máster en Derecho de la Complutense y una familia de banqueros que olía a dinero viejo. La conocí en una recepción en el Hotel Alhambra Palace, donde ella lucía un vestido rojo como la sangre de San Fermín. Y él, con su traje impecable, parecía un cordero ante el altar. Se enamoraron rápido. O al menos eso creí. ¿En 6 meses? Ya hablaban de boda. Una ceremonia en la catedral, con el arzobispo bendiciendo su unión bajo los ojos de Dios y de toda Granada. Yo era el padrino. Por supuesto. Firmé los papeles. Organicé el banquete en el Parador de San Francisco. Incluso elegí las flores, rosas blancas, puras como la nieve del Mulhacén. Pero cada noche, solo en mi apartamento del Realejo, con vistas a la Sabica, me despertaba sudando, imaginando sus manos en lugar de las de ella. La grieta se abrió una semana antes de la boda. Estábamos en la Cuevas Los Tarantos, bebiendo cerveza fría mientras un cantaor rasgaba el cante hondo sobre amores imposibles. Ángel, un poco ebrio, me confesó sus dudas. Sergio, hermano, ¿crees que el matrimonio es una jaula o una libertad? Sus palabras me golpearon como un quejío de guitarra. Si la amas, es libertad. Mentí, mientras mi mente gritaba la verdad. Esa noche, en el taxi de vuelta, nuestras rodillas se rozaron. Y por un segundo eterno, el mundo se detuvo. Él no se apartó. Yo sí. Al día siguiente, en el trabajo, recibí una carta anónima en el buzón del bufete. Papel amarillento. Letra temblorosa: el abuelo Manuel no murió en la guerra. Pregúntale a tu padre por el amor que lo mató. Mi pulso se aceleró. ¿Qué diablos era aquello? Confronté a mi padre esa misma tarde, en su estudio lleno de libros de derecho canónico. Papá, ¿qué pasó con el abuelo? Su rostro palideció como la cal de las paredes del Albaicín. Nada que te importe. Hijo. Era un traidor a la patria. Pero sus ojos, hundidos en ojeras de secretos, me dijeron lo contrario. No dormí esa noche. El fantasma del abuelo Manuel me visitaba en sueños, un hombre alto, con mostacho como el de mi padre, pero con una mirada suave, abrazando a otro en las sombras de la Granada de los años 40. Al amanecer, lo supe, tenía que detener la boda. No solo por mi amor por Ángel, sino porque si él se casaba, yo me hundiría en un silencio eterno. Y ese secreto familiar, fuera lo que fuera, me consumiría. Corrí a la catedral esa mañana de julio. El calor asfixiante pegándome la camisa al cuerpo. El bullicio de la boda ya empezando en la plaza B&B Rambla. La sacristía era un horno de velas y nervios. Elena, radiante en su traje de novia, ajustaba el velo. Su madre, una bruja de perlas, me fulminó con la mirada. Ángel, de espaldas, se giró al oír mi voz. Ángel, no lo hagas. Las palabras salieron como un grito gutural, rompiendo el silencio sagrado. Todos se volvieron, el sacerdote con su estola bordada, los testigos con ramos de lirios, Elena con los ojos muy abiertos. Ángel palideció. ¿Qué demonios? ¿Sergio? ¿Estás loco? Me acerqué, jadeando, y tomé su mano, esa mano que había sostenido la mía en tantas tormentas.
Te amo. Ángel, No como un hermano. Te amo desde que éramos niños. No puedo verte casarte con ella. No puedo fingir más. El silencio fue un trueno. Elena soltó un sollozo ahogado, su madre gritó escándalo. Pero Ángel no me soltó la mano. Sus ojos, llenos de lágrimas, buscaban en los míos una explicación que yo no tenía. Sergio. ¿Por qué ahora? ¿Por qué hoy? En ese caos, mi padre irrumpió como un toro en la plaza de toros. Había recibido mi llamada desesperada esa mañana, suplicándole que viniera. Hijo. Sal de aquí. Estás destruyendo todo. Pero yo no me moví. Papá. Dime la verdad sobre el abuelo. Esa carta. ¿Era gay? ¿Por eso lo mataron? El sacerdote se santiguó, Elena se desmayó en brazos de su dama de honor. Mi padre. Con el rostro surcado de arrugas como grietas en la Sierra Nevada. Se derrumbó en una silla. Sí. Murmuró al fin. Su voz un susurro roto. Manuel era como tú. Amaba a un hombre. Un republicano que luchó en el frente. Lo delataron en el 39. Lo fusilaron en las afueras de Granada, acusándolo de traidor. Tu abuela lo supo. Pero juró silencio por la familia. Yo crecí odiando esa debilidad. Sergio. Te crié para que fueras fuerte. Para que no cometieses su error. El secreto explotó como una granada en la sacristía. Ángel. Aún con su corbata torcida. Me miró con una mezcla de horror y comprensión. Sergio. Yo también. Dios. Yo también te he amado siempre. Pero Elena. Es lo que mi familia espera. La estabilidad. El nombre. Elena. Recuperándose. Se levantó furiosa. Mentiras. Esto es una farsa para humillarme. Golpeó a Ángel en el pecho. Y él, atónito, no reaccionó. El sacerdote llamó a la policía. Pero mi padre, con lágrimas en los ojos por primera vez en mi vida, se interpuso. Dejadnos solos. Esto es un asunto de familia. Y de almas. Salimos a trompicones a la plaza, donde los invitados murmuraban como un coro de viudas en un velorio flamenco. Granada nos juzgaba, las vecinas del Albaicín con sus mantillas. Los turistas con cámaras en mano. Ángel y yo corrimos hacia el Albaicín, subiendo las cuestas empinadas hasta mi casa. Perseguidos por los flashes y los gritos de maricones. Dentro, con las persianas cerradas, nos abrazamos por primera vez sin miedo. Sus labios en los míos sabían a sal y a vino de la Alpujarra. A todos los años perdidos. Perdóname. Susurró. Pensé que eras hétero. Que solo eras mi hermano. Yo lloré contra su hombro, confesando mis noches de insomnio. Mis rechazos a las mujeres que mi madre me presentaba en las romerías. Pero el idilio duró poco. Esa noche, Elena, herida en su orgullo de hija de banqueros, filtró todo a la prensa local, escándalo en boda granadina, padrino confiesa amor homosexual y revela fusilamiento familiar. Granada estalló en chismes. Mi bufete recibió amenazas, la universidad suspendió a Ángel por conducta inmoral. Mi madre, al enterarse, se encerró en su habitación con el rosario, rezando por mi alma perdida. Y mi padre. Mi padre se suicidó 3 días después, dejando una nota: hijo.
No pude salvar a tu abuelo. No te fallaré en el cielo. Sé libre. Encontré su cuerpo en el estudio. Con una foto antigua de Manuel en la mano, dos hombres jóvenes. Abrazados en las ruinas de la Alhambra. Sonriendo al futuro que el franquismo les robó. El dolor me partió en dos. Ángel me sostuvo en el funeral. Bajo la lluvia torrencial que lavaba las calles de Granada como lágrimas de la Virgen. No te dejaré solo. Prometió. Pero el conflicto rugía. Elena demandó a Ángel por ruptura de promesa. Exigiendo una fortuna que arruinaría su carrera. Mi familia. Dividida. Me repudió, tíos que me llamaban vergüenza de los Ruiz. Primos que borraron mi número. Y en medio. El secreto del abuelo Manuel se convirtió en un escándalo nacional. Periodistas acampaban en mi puerta. Preguntando por el linaje maldito de Granada. Yo. Roto. Dudé, ¿valía la pena este amor si destruía todo? La nieve de diciembre de 2025 cae ahora sobre mi ventana. Y mientras escribo. Ángel duerme a mi lado. Su respiración un bálsamo contra las cicatrices. Pero volvamos a ese julio infernal. Cuando el amor y la traición bailaban un tango mortal en las calles de Granada. Después del funeral de mi padre, Ángel y yo nos refugiamos en una cueva abandonada del Sacromonte. Esas antiguas moradas gitanas donde el flamenco nace del alma herida. Allí. Entre tapices raídos y el eco de un fuego improvisado. Intentamos reconstruirnos. Sergio. ¿Qué haremos? Me preguntó una noche. Mientras el viento ululaba como un lamento por la sierra. Yo. Con las manos temblorosas. Saqué la foto del abuelo, Manuel y su amante. Un tal Diego. Posando en 1936 ante el Generalife. Con uniformes republicanos y sonrisas desafiantes. Lucharemos como ellos. Por nosotros. Pero la realidad era un toro enfurecido. Elena. Esa víbora de ojos verdes. No se conformó con el escándalo. Contrató al mejor abogado de Sevilla. Un tiburón que olía a colonia cara y corrupción. Y presentó una demanda por daños morales. Ángel me prometió un futuro. Alegaba en los papeles. ¿Y este? Este sodomita lo arruinó todo. Las audiencias en el juzgado de la Plaza Nueva eran un circo, flashes de cámaras. Viudas rezando en la puerta. Y el juez. Un viejo falangista con corbata de la Legión. Mirándonos con desprecio. Ángel testificó primero. Su voz firme como el verso de Machado, la amé. Sí. Pero no como a Sergio. El amor verdadero no se negocia. Yo. En el banquillo. Confesé mi intervención en la boda. Y el tribunal estalló en murmullos. Escándalo. Traición familiar. Gritó un espectador. Un primo lejano que había heredado el odio de mi padre. En casa. Las noches eran batallas. Mi madre. Finalmente. Vino a verme una tarde de agosto. Con su mantilla negra y un plato de torrijas como ofrenda de paz. Hijo. Tu padre se llevó el secreto a la tumba por amor a ti. Manuel era mi suegro. Y lo quise como a un hijo. Pero en aquellos tiempos. El amor como el tuyo era pecado mortal. Lloramos juntos en la cocina. Oliendo a aceite frito y a jazmín del patio. Ella me contó la verdad oculta, Diego no era solo un amante, era el hermano ilegítimo de mi abuela. Un incesto velado por la guerra que la familia había enterrado bajo capas de silencio católico. Tu abuelo lo salvó de la delación. Pero pagó con su vida. No repitas su error. Sergio. Ama sin cadenas.
Sus palabras me liberaron un poco. Pero el peso seguía. Ángel. Meanwhile. Enfrentaba su propio infierno. La universidad lo despidió bajo presión de los conservadores, que citaban valores cristianos en su carta de despido. Vagaba por las aulas vacías del Cartuja, recitando poemas a las paredes. Y volvía a casa con los ojos rojos de tanto llorar. Una noche, en un arrebato de desesperación, me confesó: quizá Elena tenga razón. Quizá soy un cobarde. Si me caso con ella, salvamos las apariencias. Sus palabras me apuñalaron como una navaja mora. ¿Me traicionarías ahora?, grité, empujándolo contra la pared de cal blanca. Él se derrumbó, sollozando: no. Amor. Pero el mundo nos odia. Mira lo que le hiciste a tu familia. Peleamos esa noche. Palabras como puñales, yo lo acusé de debilidad. El de egoísmo. Al amanecer. ¿Se fue? Dejando una nota: necesito tiempo. Perdóname. El vacío fue peor que la muerte de mi padre. Caminé solo por la Alhambra, tocando los azulejos fríos que habían visto amores prohibidos de sultanes y visires. Encontré consuelo en las cuevas del Sacromonte, donde un viejo cantaor gitano, Manolo el Rubio, me invitó a su fogata. El duende no perdona. Chaval, me dijo, rasgando la guitarra. El amor gay en esta tierra es como el flamenco: duele, pero te hace eterno. Me uní a su tablao improvisado, bailando por primera vez sin vergüenza, mi cuerpo moviéndose al ritmo de un bulería que lloraba por Ángel. Allí, entre palmadas y quejidos, conocí a Javier, un bailarín joven de Málaga, con ojos negros como el genil y un cuerpo esculpido por años de zapateado. Él me vio romperme en la pista y me llevó a su cueva, donde el amor físico fue un bálsamo temporal. Eres fuego, Sergio, murmuró en la penumbra. Pero yo sabía que era solo un espejismo. La traición vino de donde menos lo esperaba: mi propia sangre. Mi tío Ramón, el hermano menor de mi padre, un empresario de olivos en La Vega, me citó en su finca una mañana de septiembre. Sobrino, he hablado con Elena. Podemos arreglar esto. Su oferta era venenosa: dinero para silenciar la demanda. Un viaje a Latinoamérica para Ángel y yo, hasta que pase el escándalo. Pero el precio: que firmara un acuerdo de confidencialidad sobre el abuelo Manuel, borrando su historia de los anales familiares. Somos Ruiz. No maricones, espetó, su bigote temblando de rabia contenida. Rechacé. Furioso: el silencio nos mató a todos. El río. Amargo: entonces, prepárate para la ruina. Elena testificará que Ángel la engañó desde el principio. Y yo declararé que tu padre se suicidó por tu culpa. El juicio se convirtió en un calvario público. En la sala del juzgado, con el Guadalquivir rugiendo afuera como un río de juicios divinos. Elena mintió bajo juramento: Ángel y Sergio planeaban esto desde meses. Me usaron como tapadera. Lágrimas falsas rodaron por sus mejillas. Y el jurado, hombres de mediana edad con cruces al cuello, la creyó. Ángel, convocado como testigo, vaciló en el estrado. No es verdad, balbuceó. Pero sus ojos evitaban los míos. Después, en el pasillo, me susurró: Sergio, si pierdo el juicio, me quedo sin nada. Déjame negociar con ella. El pánico me invadió. ¿Era esto el fin?
¿Me abandonaría por salvar su piel? Huí a la Sierra Nevada esa noche, conduciendo mi viejo Seat por curvas traicioneras hasta un refugio en Prado Llano. Solo, bajo las estrellas como ojos de Dios indiferente. Reviví cada momento, el primer abrazo en el colegio, el roce en el taxi, el beso en la cueva. Lloré hasta el alba, maldiciendo a Granada, a España, a mí mismo. Al amanecer, una llamada, mi madre. Hijo, ven a casa. He encontrado algo. Corrí de vuelta, encontrándola en el ático de la casa familiar, rodeada de cajas polvorientas. Sacó un baúl antiguo, marcado con las iniciales MR. Dentro, cartas de Manuel a Diego, amarillentas como hojas de olivo seco. Lee, dijo. Las palabras de mi abuelo eran poesía pura, mi amor. En esta Granada de fusiles y cruces, tú eres mi Alhambra secreta. No temas el fin, nuestro amor es eterno como el genil. Al fondo, un testamento oculto, Manuel dejaba su herencia, tierras en La Vega, a mi compañero de vida, Diego López, desheredando a la familia por su homofobia. El descubrimiento fue un rayo. Confronté a mi tío Ramón en su finca, blandiendo las cartas como una espada. Esto prueba todo. El abuelo nos desheredó por cobardes como tú. Él palideció. Pero contraatacó, falsificaciones. Nadie creerá a un maricón muerto. Pero Elena, al oler la debilidad, desertó. En una reunión secreta en el parador, me confesó, no quería destruirlo todo. Solo el orgullo. Pero vi las noticias sobre tu padre. Lo siento. Firmó la retractación esa misma noche. Y el juicio se desmoronó como un castillo de naipes. Ángel volvió a mí esa tarde, arrodillado en el patio de mi casa, con la Alhambra de fondo como testigo eterno. Perdóname, Sergio. Fui un idiota. El miedo me cegó. Lo abracé. Y en ese abrazo, el mundo se recompuso. Somos como Manuel y Diego. Le dije. Nuestro amor sobrevivirá a las tormentas. Hoy. En esta Granada nevada de diciembre de 2025. Miro a Ángel dormido y sé que el final no es un punto, sino un comienzo. Pero el camino hasta aquí fue un vía crucis de decisiones imposibles. Traiciones que cortan como vidrios rotos y un amor que renace de las cenizas como el fénix andalusí. Después de la retractación de Elena, el juicio se resolvió en una audiencia express, absolución total. Con el juez murmurando algo sobre derechos modernos mientras se ajustaba la toga. Salimos del juzgado tomados de la mano. Bajo un sol de otoño que doraba las hojas de los castaños en la Plaza Nueva. Los flashes nos cegaron. Pero esta vez no huimos. ¡Vivan los novios!, gritó un grupo de estudiantes de la universidad, ondeando banderas arcoíris. Granada. Esa vieja dama celosa. Empezaba a susurrar no maldiciones, sino bendiciones. Pero la reconciliación familiar fue un campo minado. Mi madre, fortalecida por las cartas del abuelo, organizó una cena en la casa del albaicín, paella valenciana, irónicamente, para unir a los exiliados. Vino de la Alpujarra y un retrato restaurado de Manuel en la pared. Mi tío Ramón llegó tarde, con el rostro pétreo como la calzada romana. Esto es una locura, gruñó al ver a Ángel a mi lado. Pero mi madre, con la autoridad de una matriarca nazarí, lo silenció, Ramón. El odio de tu hermano lo mató. No repetirás su error.
Leyó en voz alta una carta de Manuel: la familia no es sangre, sino lealtad al corazón. Lágrimas rodaron por mejillas inesperadas, incluso Ramón. Al final, extendió la mano a Ángel. Sé feliz, sobrino. Por Manuel. No fue un perdón total, las grietas quedan. Pero fue un puente sobre el abismo. Ángel recuperó su puesto en la universidad. Gracias a una petición en change.org que reunió miles de firmas de alumnos y profesores. Citando a Lorca: yo soy como soy. Un gitano legítimo. Ahora da clases sobre literatura queer en la España del siglo XX. Analizando cómo el franquismo silenciaba amores como el nuestro. Yo, por mi parte, transformé el bufete en un despacho pro bono para derechos LGBTQI. Defendiendo casos de discriminación en las Alpujarras y las costas. Publicamos un libro juntos, Sombras de la Alhambra. Una mezcla de memorias y cartas del abuelo, que se convirtió en bestseller y en guión para un documental de TVE. Elena, redimida a su manera, se mudó a Barcelona y nos envió una postal: encontrad la paz que yo perdí. ¿Con cariño? No todo fue rosa. Hubo noches en que el fantasma de mi padre nos visitaba. Ángel soñaba con la boda interrumpida. Yo con el disparo que nunca oí pero sentí en las entrañas. Discutíamos por tonterías: quién lava los platos en nuestra casita del Realejo. O si invitar a mi tío a la cena de Navidad. Pero cada pelea acababa en risas. En sevillanas bailadas en el salón. Con la radio sintonizando Radio 3 y el aroma a potaje de lentejas. Viajamos a Sevilla, su ciudad natal, donde su familia, taberneros de pura cepa, nos recibió con abrazos y una paella interminable. Ole tus cojones, hijo, brindó su padre. Un hombretón con sombrero cordobés. Allí, en las calles de Triana, Ángel me propuso matrimonio, de rodillas en el puente de Isabel II. Con un anillo de plata grabado con por siempre. Como el Guadalquivir. La boda fue en primavera de 2026. No en la catedral, sino en los jardines del Generalife, cipreses centenarios. Fuentes moras susurrando bendiciones. Y un cura progresista de la parroquia del Albaicín oficiando. Invitados: mi madre con un sombrero de mantilla arcoiris. Estudiantes de Ángel con pancartas. Y hasta Elena, como testigo, luciendo un vestido azul discreto. No hubo velos ni corbatas, solo túnicas blancas y coronas de olivo. Cuando intercambiamos votos, en la alegría y en el duende. En la tormenta y en la calma. Te elijo a ti. El sol se filtró por las celosías, pintando nuestras sombras como amantes eternos. Bailamos un fandango bajo las estrellas, con guitarras gitanas y palmadas que ahogaban los ecos del pasado. Hoy, casi un año después, vivimos en una casa con patio interior, lleno de macetas de geranios y un limonero que mi madre plantó. Ángel escribe su tesis sobre identidades fluidas en la poesía andalusí. Yo gano juicios que liberan almas cautivas. El secreto familiar. Una vez veneno. Es ahora Our legado. Donamos las tierras del abuelo a una fundación LGBTQI en Granada. Un refugio para jóvenes como nosotros éramos. A veces, paseamos por la carrera del Darro. Mano en mano. Y el río nos devuelve sonrisas de turistas que nos miran no con juicio, sino con envidia. No diré que es un cuento de hadas. España aún sangra por sus heridas, leyes que avanzan, pero mentes que retroceden. Pero en este amor encontramos la humanidad, frágil, imperfecta, pero inquebrantable como las murallas de la Alhambra. Ángel se remueve en la cama. Y yo lo beso en la frente. Buenos días, mi sultán, murmuró. Él abre los ojos.
Avellana eterna. Y responde, buenos días. Mi guerrero. Y en ese instante, Granada, con su nieve improbable y su fuego interior, nos bendice de nuevo. ¿El fin? No. Solo el comienzo de nuestra epopeya.